Sağlıklı yaşamak bir sanat diyoruz ve onlara da Hastalanmasınlar bilhassa diye. öksürük. Hani neydi? Bir formülümüz vardı. Ay bunu yapalım mı hadi şimdi? Yapalım. Evet. Turbu. Şimdi çocuklarımız Bildiğiniz öksürüyor. bu siyah turbu bulun. Bıçağı indireyim de. Bulamazsa kırmızı olsun. Yok ben şu an bütün sinirimi aldım. Hocam ben bir yudum Melaike Ben oldum. bir yudum içeyim. Yani İç hocam. Bir melaike oldum bak. Bildiğim bir melaike. Evet. Kırmızı turp bunu bulamazsa kırmızı olur mu? Olur da siyah turp tabii çok daha etkili. Hocam bir ara bu siyah turbu eline aldı, turp bitti Türkiye'de. Evet, şimdi çocuklarımız kuru kuru öksürüyor. Doktorlarımız tedavi ediyorlar ama tabii mikrop dolu her yer. Okullar bilhassa mikropların merkezi, toplu taşıma araçları. Mikroptan ari olmamız mümkün değil. Ne yapacağız? Bizim işimiz hastaları doktorlar tedavi etsin. Biz bağışıklığımızı güçlü tutalım. İşte size bir formül evinizde. Hocam derdi ki turp ye. Hocam gaz yapıyor. Yahu işte gaz yapıyor iyi. Gazını atıyor. O bağırsaktaki gazların atılmasa çocuklara nasıl gazını çekersiniz. çıkarsın diye bir sürü papatya içiririz, bir şeyler yaparız ya. Yani yiyemeseniz de tarlasından geçin diyor. Ya bu çok güzel, bu lafa bayılıyorum. Hocam diyor ki hep derlermiş ki turp yiyemiyorsan bile şöyle bir tarlasından yürü. O kadar faydalıymış. Evet, evet. Sofralarınızda hep bulundurun. Kesinlikle kış günü her akşam bir turp. Böyle Bilhassa kapağını çıkarın. Uzak doğuda bu turpları 500 gram suya 200 gram turpu kaynatıp kanser hastalarına yakalanmamak için, diğer bütün hastalıklara, immün sistemi için bunu öneriyoruz. İçilmesini, yenilmesini her akşam yiyin. Şimdi ne yaptık? Kapağını açtık gördüğünüz gibi. Biraz da bunu böyle oyuyoruz. Bak içine. bunu yapın. Bunun için hocama çok dua edenler var ha. Evet, çok. Ben bile kendim yapıyorum. Çoluğunuza, çocuğunuza, kendiniz. Bunları atmayın. Turp demek muazzam. İçine gördüğünüz gibi Seda Sayan ellerimle kozmik bilim hazırlıyorum. uzman yardımcısı. Nasıl asiste ediyorum seni? Evet, Seviyorsun değil mi beni hocam? Balı koyuyor. Onun için buradayız. Evet Yoksa canım hocam. Ben de seni onlarca çok seviyorum. teklifimiz var ama biz Evet, tercihlerimizi sakın beni bırakma hocam. dostlarımızdan yana yapıyoruz. İçine balı koyduk. Hemen şu altında bir boncuğu vardır bunun. Onu Alt kestik. kısmında. Fazla da kesmeyin. Fazla kesmeyin. Delik açmaya uğraşmayın. Açmayın. O kadar. Onu da kestik. Bak şöyle gösteriyorum. Bardağa koydunuz. Böyle Geceden. otursun. Ona göre bardak bulun. Oturdu. Böyle duracak. Çek bunu. Bak, evet. Üstten de çek. Bunu koyduk burada. Buraya koyayım sen çek. Dur şuraya. Şuraya koyayım. Şimdi bu sabaha kadar o turp, sert turp. O turbu delecek ve içine akacak o bardağın. Sabaha kadar tutun. Bütün içindeki etken maddeleri Bunu da kapatıyorum. alarak. Kapatayım mı? Vallahi tabii üstüne de onu da koyalım şöyle. Kapat. Çok güzel bu şekilde. Olacak. Sabahleyin onun turp böyle olacak. Böyle bomboş içindeki bütün suyunu bir balın içindeki Kur'an'da ayet var. Biz onu size şifa olarak verdik diye binlerce çiçekten oluşmuş. Turpun etken maddesiyle alkali suyla birleşiyor. Çözülüyor, içine gidiyor. Her gün geceleyin onu bir bardak kalan o suyu, dibine çıkan suyu çocuklarınıza içirin. Görün diye hemen çıkardım. turpu atmayın. O bal bitti mi tekrar bir daha koyun onun içine. Yani bir günde 2 defa kullanabilirsiniz. Gece yaptığınızı sabah içirin, sabah yaptığınızı çocuk okuldan gelince yatarken içirin. Bir 7 gün yapın bakın hayatınızda neler oluyor. Herkes bunu yapsın. Sizler de yapın. Bakın turp olağanüstü bir alkalidir. Bedendeki asititeyi çözdüğüne dair çok yayınlar vardır. Bilhassa Dünya Avrupa İlaç Ajansı'nın bakın bununla ilgili yayınları var. Marankikov.com sitesinde bunların hepsinin beyanları var. Öksürük, astım, alerji, grip, enfeksiyon, çocuklarınız üşütmeden dolayı zayıf, çelimsiz çocuklarda bağışıklık sistemini güçlendirecek. Üstelik de ne kolay. Çok kolay. Çok kolay. Siyah turbu anneler alıyorsunuz. Kapağını böyle çıkarın. İşte kapağı burada. Kapağını çıkarın. Altını oymayın. Delmeye çalışmayın. Küçük bir parça kesin. Çünkü o bal onu delecek.
turbu delerek bardağa akacak, onu çocuklarınıza içirin. Turbu atmayın, tazeleyin, bal koyun yine. 2 kere kullanabilirsiniz dedi sevgili hocam. Kullanabilirler. Astım için, öksürük için, çoluk çocuk kendiniz de yapın. Ailenize, büyüklerinize içirin. Geri kalanını da atmayın, rendeleyin, salata yapın. Yani çok rahat bir şekilde. Tabii. Bunu bu şekilde yapmanızı öneriyoruz. Efendim yine bizim çocuklarımızda yine öksürük, tıksırık şunlar var. Çok önemli. Ne yapacağız? Bir tane daha formül veriyorum. Hemen öksürdü, tıksırdı diye hocalarımız diyor. Birden antibiyotik, tabii doktorlarımız karar verecek ama bir aspirinin 40 günde karaciğerden atıldığını söylüyor. Mehmet Öz, profesör bu konularla ilgili Amerikalı, bu konuda 100 ünlü bilim adamından birisi. Düşünün diyorum, ne yapalım? Bir bardak kaynamış suyun içine 1 kaşık karbonatı atın. 10 damla da iyot, tentür diyotu koyun. Şöyle bir karıştırın. Ne kolay. Güzelce. Eskiden karbonat yapardı ya annelerimiz. Karbonatı alın, gargara yapın, tükürün. Günde 5-10 kere gargara yapın. Hayatınız değişecektir diye düşünüyorum. Peki. Ama bütün bunların şeyi beden temizliği, ruhsal bedensel arınma. Aralık bunun son şeyi 18-25 Aralık'ta yapın bunu. 10 yaş gençleşin diyoruz. Kainat Eczanesinde bunların hepsi var diyoruz. Teşekkürler ediyoruz. Yine Kainat